Mabuot, mahigos, malalaoman, asin da isa na nagpaparakaalo. Siring kaini pigladawan ni Nanay Elenita Portem, kan barangay Sugkad, Pulanggi, Albay, ang sayang 20 anyos na sultirong aki na si Christian. Nangunyan, an mayo na sa kinaban. Makalihis na mabudalan nin tren alas 7 nin banggikan na kaaging Miyerkules, Enero 17. Istorya ni Nanay Elenita, antes an insidente, nagpaaram pa sa iya si Christian na makarigos. Hasta sa may makapagpaabot na sanada sa iya na nadukayan si Christian na mayo ng buhay sa gilid ni Riles, sakop kan sa indang barangay. Mga alas 6 po yata o alas 7. Kasi po doon naliligo sa baba. Tapos ang akala namin naliligo kasi pag madilim na naliligo po yan sa baba kasi wala kami din ng tubig. Doon po sa baba naliligo. Akala namin naliligo siya. Kaya pinapabayaan ko lang. Noon pala nandun na sa Riles. Ako man kanabaya ang pamilya ni Christian na mayo na sindang magiginibo pa sa pagkawarakan sa indang kapamilya. Alagad laom niya na matawan man sindanin maski sa dit na asistensya sa pagpapalubong kay biktima. Mamang kaming desisyon kayo, taaramin na baya, sa dirininda yan agyan na yan. Mamang kaming laban dyan. Gobyerno yan eh. Kaya mamang kami, day man kami nagano. Kung ano ninda sa mo ikatabang, iyo lang yan. Tatanggapon mo yan. Taday man yan sinasadyang ma-discoido dyan sa release. Day man mababasol sinda, sa dirininda yan, iyo man lang yan. Ano ko sa inyo. Sigon sa hepe kan Pulanggi Municipal Police Station na si Police Lieutenant Colonel Edgar Azotea, rutang nagaligaw, vice versa ang nakabunggong tren sa biktima. Kung magigirumduman, bakuin niyan primerong beses na may binawian in buhay, makalihis na mabudalan kan PNR train sa nasambit na banwaan. Dahil man po kami nagkulang since the beginning po pag-operate kang train. Nagkaigwa na po kami kay mga kampanya o reminders sa satuyang mga residente, lalo po sa naka-register dyan sa gilid kang release. Nag-iikot po kami dyan, and then nakiki-dialogue po kami sa mga barangay official. Ini po is a concern of everybody. Bako lang po ini concern kay police, bako lang po ini concern kang personnel kang railways, kundi concern po ini kang lambang saro sa satuya. Kasi nga ni po, sabi ta, ang release para po ini sa train, nagbubusi naman po ini. So ibig sabihin, harayo pa siya, aramta na igwa po talagang paabot na train. Saka may fix man po ining oras. Katakod ka ini, laom kan hepe na magsirbing leksyon ang duwang nasambit na insidente sa mga residentes na harani sa mga riles nin tren na mas maging alerto ngani dainang may masayang pangbuhay. So kaya po, bako lang po ini trabaho kang lambang saro. Concern man po ini kan mga magurang. Lalong-lalo na po sa mga naka-star jigdi sa gilid. Bantayan ta po ang satuyang mga kaakian. Lalong-lalo na po ining mga daipang buot na aki. Pag nahiling ta po o nadawog tang approaching na, pakikaputan na po ang sa inyong mga aki. Dayta po pag-ugalion sa wayunta na dayta po pagibuho na playground ang release. Ta usually po, pigagamit na by basketballan, pinaharali ta na po iyan. Para sa mga baretang tatak Bicol, Danica Garcia.